Tuni Lungdamna Lai Siangtho Luka khan lian 11, a tang 29 pan 32na ciang i sim hi. Tuni Lai Siangtho in ah eite mawhna pan kisik kikin kipuahpha in i nuntakna i kikhel nading, thaksuahna i neih nadingin ah thu hong hilh hi. Ei mihingte pen in ah i zak thu sangin ah i muh thu ki-um zaw, ki-um baih zaw hi. Tuni Lai Siangtho sungah zong Topa Jesu kiangah mi pawlkhatte in ah na lamdang a muh theih ding un ah, a up theih ding un ah muh theih na lamdang lim a ngen uh hi. Gentehna in ah mi khat in ah a mai-a om gige, a mit tawh a muh theih van khat a muh kei leh ama i ngaihsutna in ah mundang khatah, thudang khatah om hi cih eite in ah i tel thei hi. Tuni in ah Topa Jesu kiangah lim lamdang, na lamdang hong ngen uh hi. Ahi zongin Topa in ah lim lamdang lak lo hi. Bang hang hiam cih leh amah mah in ah na lamdang ahi hi. Amah mah in ah a kisik theih nadingun, a up theih nadingun, a kipuahphat theih nadingun, a nuntakna uh a kikhel theih nadingun ah na lamdang ahi hi. Tua ahih manin ah John ah lim lo ngal na lamdang kilak lo ding hi, ci hi. John a khan lian 3 a tang 16na sungah eite in ah i et tak ciangin ah Pasian in leitung mite it mahmah ahih manin a Tapa a um mi khempeuh kisia loin nuntak tawntungna a ngah nadingun khat bek a neih a Tapa a pia hi, ci-in ah Topa Jesu in ah na gen hi. Hih Pasian Tapa in ah mihing suahna hong la in ah amaute lakah, amaute mai-ah, amaute i mitmuh thei in ah thu hilhin om ahi hi. Ahi zongin amaute in ah hih thu mu lo hi. Amaute in ah mundang khatah amaute i ngaihsutna tung ahih manin, om ahih manin ah Pasian pen mu thei lo hi, um thei lo hi, cih thu tuni in ah eite in ah i mu hi. Topa Jesu in ah John ah lim lo ngal kilak lo ding hi, ci-in ah na gen hi. Jonah in ah Nineveh khuamite tungah kisik nading thu a va gen tak ciangin hih mite kikhel in ah amaute tungah a tung ding siatna panin ah amaute suakta uh hi. Tua manin ah Topa in ah hih lai munah Jonah sangin ah a lianzaw mipa om hi, ci-in ah a gen ahi hi. Tua mah bangin ah leitaw lamgam pek panin ah hong pai kumpinu in ah Solomon pilna a ngai dingin ah hong pai ahi hi. Tua ah Solomon sangin ah a pilzaw hih lai-ah om hi, ci-in ah Topa Jesu in ah amah le amah kigen hi. Hih sangin ah lim lamdang koi-ah mu zo nawn ding hi hiam, ci-in ah a gen ahi hi. Tua ahih manin ah Topa i gennopna in ah note in ah kei nong up kei uh leh kei mahmah in ah na lamdang, note kikhel theih nading, kipuah kik theih nadingin ah na lamdang ka hi hi. Kei nong mu uh a note kisikna na neih kei uh leh, note in ah ka thugente za a kisikna na neih kei uh leh, Luka khan lian 13 a tang 5na sungah a gen mah bangin na kisia khin ding uh hi, ci-in ah tuni Topa in ah eite hong gen ahi hi. Tua manin eite i nuntaknate sungah Topa in tua bangin lim hong lak leh, tua bangin ah kei tungah na lamdang hong sem leh ka um ding hi, ka kikhel ding hi, ka kipuahpha ding hi, ci-in ah eite in ah paulap a zongzongte hi nawn kei ni. Topa Jesu mahmah mihing suahna hong la-in eite adingin hong si khin zo hi. Eite hong tan khin zo hi. Singlamteh tungah gimna hong thuak khin zo hi. Hih sangin na lamdang lianzaw koi-ah om lai ding ahi hiam, cih tuni in ah eite in ah phawk in ah, i nuntaknate sungah na lamdangte, lim lamdangte, a kankante hi loin Topa tungah upna a nei, Topa tungah lametna picing a nei Pasian tate i hihna tawh eite nuntaknate kipuahpha, nuntakna thak a neite i hih theih nadingin ah hanciam ciat ni.